Wih lah, apa ni, mali lah, iya. Tu iya minta lah, iya kina. Ado lo ka manyapian. Minta pesan lah. Lah, lah, teh manis je lah. Teh manis minum mana? Aia putiah je dah, eh. Putiah lah. Tu apo minuman? Iko minuman baruak ko ni, tu nan baruak. Ko minum baruak ko? Ko minum baruak ko, teh manis ko minum baruak ko. Tu dah nan bodoh dang. Dalam minum baruak, minum ko mamuah. Patuiklah mancagagak-cagagak je tadi minum, minum baruak, di ma duduak minum, minum baruak. Ko minum baruak dang ko. Rusak ang tu dah. Ado lah ko tu rusak, kalau petang rusak dah, tu dah nan bodoh dang. Iko minum baruak. Alah, ado lagi tu lah. Dulu den pernah mamanjek kambia jo baruak. Ya. Lah. Ado nan duduak, ado nan malai di kampuang, duduak ado di kadai. Ya. Ado sabuik, "Tak, Pak, minum cik ni, minum yuang teh manih." Ado gaek tuo di sampiang duduak, Jamaluddin namo e. "Ayo, Din, minum manang, Dek." "Teh manih, teh manih tu, urang tu, tu minum baruak tu," kecek gaek tuo ko. Ayo, nan tu nak kadai baco dek lo. Jadi cubo ado minum teh manih dah nak. Terus sabuik dek. "Di ma lo minum baruak teh manih ko, manjak minum teh manih ko," jan. "Iyo, baruak biaso teh manih ko," jan, terus sabuik kan. Bisuak tu den pai lo liak, den pai nyo kambia ko. Nampak lah den gaek ko nyo minum teh manih. Tu den sabuik. "Lah jadi baruak lo, Pak, ampak dah ko mah," jan. Tu den sabuik. Pulang baliak, Pak. Tu pulang baliak, podo, eh. Baruak teh manih tu sana, eh. Tu jadi baruak lo, Pak, ampak dah mah teh manih lo, Pak, minum, jan. Patang den minum teh manih, bakatu minum baruak, jan. Hari ni ko, Pak, minum teh manih ko, alah samo lo, Pak, jadi baruak ampak dah mah, jan. Tu lagi kiak. Urang tuo ko yo urang banyak macam namo teh manih ko, ado iyo salodang namo e. Iyo salodang. Iyo salodang. Kalau urang iyo salodang. Ni pada mana model salodang ko yo? Ko teh manih ko, duduak tu di kadai tu, abih tu, abih minum baruak teh manih, minum baruak, yo lah, pakai tu, gitu, nah. Kurang akai. Kurang akai. Minum lah, dang, minum baruak. Oh, Zai, udah ko tu ko minum awak, yo? Iyo, kalau kayo, siko duduak ko. Kayo kafe duduak, nah. Kafe duduak di restoran, restoran tu mah.